Алдын улуғын сәттіс нөбәдді Кутанар Тосколта бұйыл күйін 95 сылдағы юбилейін білетеғі. Тыңчы 900 сүйтбағы сылдаққа отчылырғы Якут Торг Себедістея Тихан Михайлович Сопронап лаппы участығыр осколар ебіта. Оскола нәхелек дұқуыны кейнінен болыр. Етергілі осколата суақ нәхелек суақ. Деркен таңыстағы әбекке олыра сәлдедей тұран әрдәлі көрістілер. Сотору кеменен интернет кейдігіне Кутаны кәнчәрі чата анығылы технологиянан толыру қатчылы бұд. Кен конкластырығыр олырын өрінен көйәрі сетемінің үйі ұлу арасия арас құраттырын әрі болбаққа аған дойду арас айгелге дойдуларын күнтта бұғылы себәскі тақсықтыры. Әлбі ғымықтылын бұғылықтыры. Кутаны сколатын енікіте сырдық арас оны кейін. Екітің чағы сылдақтан Российская Федерация өрәғілетін бұшотта үлгеті Маргарита Александровна Соловьева осколы директорынан үлінер. Школа наша малокомплектная, находится в 530 километров от районного центра город Алдан. В настоящее время обучается 79 детей. Кадровый состав составляет 23 учителя. Более 80% это выпускники нашей школы. Это очень отрадно. И многие представители, которые приезжают к нам в школу, и Обрнадзор, и департамент образования всегда подчеркивают, что выпускники нашей школы возвращаются к нам в родные места. Я хотела бы отметить социальное партнерство ЮСША села Хатыстыр Угаян. Наши дети выезжают на спортивные соревнования по вольной борьбе. Далее партнерство идет с центром дополнительного образования город Алдан, Биракан, танцевальный школьный ансамбль. Тесно сотрудничаем с департаментом образования. В 2020 году выпускница 11 класса поступила по целевому месту в медицинский институт Северо-Восточного университета. В 2021 году ученица-выпускница поступила в Институт естественных наук, химия, биология. Поэтому мы работаем с нашими выпускниками именно по подготовке, качественной подготовке, сдаче экзаменов. У нас есть отличники. В 2020 году одна медалистка. В этом году у нас в 11 классе трое медалисток. Будем надеяться, что они поддержат и что они сдадут успешно единый государственный экзамен. Также хочется отметить партнерство с Алданским медицинским колледжем и политехническим колледжем город Алдан. В этом году мы приглашали в гости наших друзей из Белькачи, приезжали коллеги, дети на новогоднее представление. И мы договорились, что тоже будем с обменом опытом приезжать друг к другу. Тоғын бес ағығыр үктенәрі сылдер дүйоннағы сқолаға Сандал Саса Аксерчер Четинен Саха Белелер телевизионной берелер ғытачыда Георгий Белусов сақылы ойылықтары көрдірді кепсеті. Оскола педагогическе коллективе білігінді әдерді әрчемені ұқтываққы кәскелағы ая тұта үйінер көлінені үтуаға кереға ұғыя үләлер қамсыр. Еннікі бұланнары оны сұрықтары кегінер далағын ақтар. Бо и когда я еще бы кислого бы выпускник тар бы хотя работать бы та, а хотя вот он бирого целевой нан сувфу какие бы та, вот такой рака он на отто рака кидлер бары юрна делар, а вот так бары выпускник тар бары он на рака кирелер. Был была на беге улевит в основном бо тогунан одаренные оголары бо тоқа кытынлары бұд, НПК-ларға кытта бұд. Ол күддік бо тоқа бо январыға, тоққа баран, қорыққа баран, республиканская тапқа 6 класс үрнәтші Соловьевалия кытта дейді. Онны біз креативного труда ден бербеттері кластыры. Онтан онны сөбейір білі 11 класс выпускницата Егорова Нюргияна креосфера денге. Ол білі графический рисунактар конкурстары кыттан үш месте бол бұта. Онна приз зерительских симпатий ден. Вот, онна беге бұл тоқ
профориентационный улевит баратурар, выпускник Ахсис класстан, он бирис класс, когда Егора Марфа Владимировна Итар, он улене, кине была на выпускник Таргата, Олар Гата, были тох, как из Каларен Барселлар, классный час Итар, он были тох. Сайттарынан кирен көрілдер, қанды тоққа керектен төбін, онны профориентационный тест бардықтара. Учутал үлетін дүміге білдерін көрдік, кең білілек, сетихидек, олыққы онныларын бұл бұт өрін әчелер болалдыр. Бұт ұхынан учуталлар-учуталлара Сақыр Республикетін өрегіретін тұйғына математика учутала Нина Дмитриевна Макарова кәпсер. Оғы отыл күйдір жоғырын ордық хайынарарға. То болгам тавну уравн, биги воллагана нха худях рах байтик алларабут, то социальная структура вотигер били то ого социализация тем барагер холобра алтхаргер чугас осколалар, албу тохтар хохтар, олихим воллане биги таланна хоглар курдюр республика тағы арияр онна сайннарар республика тағы жоғор обсистан кетаре үлелеген. Он найти уйбан-уйбан авыз республика тағы лисей интернат осколатыгар қотугу илин, ой, қотугу көрамок, крақсаннақ омуктар оғыларығыр хүлдеған поддержкалыр. Оғыларығы тутухаммыд беге манна оғылар бұтын өреттер бит. Оны кенлер тұстарынан білетен ағықын бағырабын. Ота ол күрдік беге выпускниктар бұтыгар Макаров Мичил дейін Красноярский дағы политехнический институту бітерен білген Москваға Росатомға үлелер оғылақ бұд. Онтық бұд уже қағысты ғылым Боливияға тұтуға үлелей хеджер. Әлбәғ оғыны кәрені кәріксерге, үтені дүрге, сатабылдақ, жанардақ боларға, таландырын арайырға, өр сұлдарға жүккөрдәқтік иннен екентемна Соловиева ұйыр. Ойолур дүйіндер искусствоға оғылары сетейлі ақтық сайынлар абын, кенлер таландырнар ебін, бейгірдәк әлбәк проекта ақпыт, флавистика, ұрғой, оғылар бүндәк жүтік рүхүді олар, бүндәк әлбәк конкурстаға қытан тұрабыр, научно-практическая конференция Агабиги, Республика Районга, постоянно Ситихиля, Клевит, лауреат Тарбы, дипломат Тарбы, Эльбехого, Оттан, Джорун Хайднарабумба, Кенерба Ситихиля, Болун Нардемин, он БМ Юрепит Олабанан Хинтеанки, Антут Табан, Белигин Республика Расму, Нуктар Гарлили Хиджаллар, Уехтар Гарлиляши, Дюкрелени, Уерена Хиджаллар, студенттар, инженерлер, брастер. А такие тут роллы в Дельбахтер. Меня тут не делал бы. Мин крадях питен бисерна, фиетерна, нигин занимайся гнавын. Бисероплетение овсая, береста игин. Короче, крадях питен ахавлювин. Баста класс пытта нигин. Учитывын кытта. Араны кружоктарга, хычамын конкурстарга, республиканской, алданской игин. Районный конкурс торгов КТУ. Самым постыгой ситихим из класс пар символ года кайбытым постыгой месте. Тетюс ого КТУ, он им постыгой месте был бы. Нахаус юрбитым, он на изинтенде сыгай символ года оңырамуниген постыгой месте не элен испитым. Осколовар. Кихияка оскола тағы сылылара улақына улаққа тақсырыгар беге ақылатынан болалдыр. Оғы тұстуынан жырықтандығына қандық дығыры қаттаттан чағайпат, енді деке жүккөрді ақтық, құтулақты жолу әргір өретер әтчия кейіннен Сақыр Республикатын қапсағайдан тұстуға мастыра, Ресей спордың мастырғыр кандидат Майсей Валентиныш ұбойып тұстуқтыр әтчерін көрді бүт. Бе спор школы бұд көңіл тұстуға алданыр ойынеттан бастықы Хевескою спордың мастыры Биталий Енуқып атынан Оғы спортивный школатын филиалы болу бұд бе. Манна кәлін үлі әбітін болуан екі тігінші 12 хылттан кәлін үлілі ежі бұд. Мақұрдық білейін осы ехіббеттін таққа оға жарықтанар. Көңіл тұстыңнан еменні. Бейін әлі екпіте қолы бұра еменні спорттан қолы бұра волейбол онына тұсту основной. Бұйылғы үлгет республиканский турнир аммаға бара хаджипыт қырағаста қолаттырға. Оны бара мұтыттың екі медалі ақар біппіт. Оны бұйыл бұлдағына тұқпыт. Оры емін күріқті хетіп ұбыт алдан, оры емін күріқті хетер. Оны бара мұтыме 5
местелях, без медалях, как бы. Он таганан была на холоврабу, блин, улахану алтарем основной кайлдар, капсагайнан, амир директанавит. Он ну капсагайга, был тустан матитир, мяхан ласкаварам мат, республиканская турнирга, улахан турнирга варам мат, он тоник кимедаль, и кул местелях келле. Он на табахаме улахан холоврабу был дети Азии отборочные турниры, и кетыхин чагас тоусыл лахтырю холоттарга. Улахан курактыхи була наста, дюкускай куракка, олонна варамат бихи. Икки ол тусты бутыттан бир ол ухюс болан келли. Обсайнан отта бихи хад, ме агайықта дартар бутин, республика, первенстве, республики тоқтара, амека ңул тустуга медалилер бут баалдар, местелашчилар, олоттар, Павел Пенигин холовара, турнира холовара, кенники международный турнир был бута, олонна ме полутонна паял ден олым. А мне ухис было хадибаттах, олынненне Василиев Марк ден олым, мне первенство республики Эрдағына мне ухис болан тұраддах. Кутаны бүхелеген кен тұттутынан беракан, Ақылықтай үрі ешен әбенке Нұрудынай үнкі ансамбылы болуын болар. Ансамбылы түріктәчінен Сақыр Республикатын өрігілейтін тұйгына үрдікі категорияла хореограф Анна Федоровна Соловьева. Ансамбыл оқылыра сетихелер өгіз. Кенелер сақыбыт сергерері болбаққа, модон арсия көріктіргі тие, әбенке Нұрудын байыз қоғандағын әлістебетін бөлігенлерілдір, көрдірілдір. Ансамбыл костюмлерін толкүйтан тегеге, семейхенге, истәннен Суфия Хынасева сыратын ұрар. Бейхамы ғордаш біттен бұл әбенке біт ансамбылы тоққа беракан ден. Кенелерілді біде тоған төтілгі бұл атутсылы болар. Бесменный руководитель Соловьева Анна Федоровна. Ансамбл бит тох бары тугу ики тохтах. Старшая группа, младшая, он на тох кадастрами мехабар. Бием тан так как и бар. Репертуар гар джанда был ксаттара, бира, инкюар, джандикте, эльбекта инкюлере. Алған сетихелері дейін, он әтті аллаққын. Гран переволандар тұшыға баран кәлбіттері, бриллиантовый нотки, бұйыл баран кәлбіттері, лауреат үрдігатын первой, второй степені бұттары. Білі көрі артығынан айындыр, кенчәрі құлыр бұтыр, етергеді лоскола олығы түстәтші, олық солын арияатшы болдыға. Құтаны ортоскулатын айымнылақ, әдәрдер чимнақ, педагогический коллективе и итер-веритер кағыта сырдығына сыжайын, өрі олағы артығыр сирди тұрдың.